Noj qab nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom phooj ywg los tsoom niam tsoom txiv tsoom mloog hmov thiab tshua nej txhua leej txhia tus. Es thov laug siab nej lub me sij hawm muaj nuj nqis los nrog kuv koom kuv zaj sab sij huam no. Thaum pib kom mus txog thaum xaus seb yuav txaus tu siab npaum li cas. Zaj no ces muaj ib tug tij laug muab tuaj rau kuv tham es kom kuv tham ua kuv ntiag tug, kom kuv muab sawv cev hais kiag kuv ntiag tug no na. Zaj no no ces kuj yog ib zaj tu siab tshaj plaws vim yog tej laus txiav txwv txoj kev hlub tsis pub sib yuav. Kuv thiaj tau ua ib siab khiav ntawm koj mus. Kuv tsis yog khiav koj, qhov khiav ntawm koj mus ces khiav ntawm tej laus tej lus txiav txwv wb xwb. Vim yog kuv lub neej txom txom nyem kuv thiaj tsis tau koj. Kuv qhia rau koj hais tias kuv tu siab rau tej laus xwb, kuv twb tsis tu siab rau koj. Tsis paub ntawm koj es koj puas tu siab li cas, kuv ces nco nco koj lam muaj tub muaj kiv tas ntuj li no xwb os. Lub siab ces tsis quav roj plawv tsis quav ntshav li, tseem tos rawv koj xwb nawb mog. Kuv muab qhia rau koj hais tias kuv tseem nco nco koj es kuv thiaj li muab tsa saum huab saum cua no kom koj ho hnov txog, koj paub txog hais tias kuv tseem hlub thiab tseem tshua koj tshaj plaws li os. Tom qab ntawd kuv tus hluas nkauj wb los kuj tseem yau yau, wb kuj mus niaj hnub mus kawm ntawv thiab. Peb mus kawm ntawv ces kuj tsis yog ze ze thiab, kuj deb kawg nkaus li. Mus thaj tsam li yog ib xuab moos tawm kev thiab ces kuj deb deb kawg nkaus li thiab, ces kuj muaj kuv tus hluas nkauj thiab peb ob peb leeg sib ua luag pais. Ces peb kuj niaj hnub pais. Lub caij nyoog ntawd no ces kuv kwv yees li yog 10 xyoo tej ntawd no yom, kuv tus hluas nkauj ces thaj tsam li yog 8 hais 9 xyoo ntawd xwb. Peb kuj sib ua luag sib ua luag mus kawm ntawv. Tom qab no ces kuv twb dhau los yog 15 xyoos lawm. Kuv tus hluas nkauj ces twb dhau los yog 13 hais 14 xyoos lawm thiab, ces kuj nto me nyuam hluas nkauj me nyuam hluas nraug thiab, tab sis lub caij nyoog ntawd no ces yus txaj muag ces yus tsis tau luag tham li na yom. Ces thaum ntawd los kuv tus hluas nkauj los nws kuj txaj txaj muag thiab, muab hais los tseem txaj muag tshaj kuv no yom, ces peb yeej tsis sib tham li, tsuas yog mus ua ke yam tej phooj ywg los yog tej nus muag xwb. Ces tom qab no ces kuv kuj nrog nrog kuv tej tij laug lawv mus tham hluas nkauj, tab sis yus tsis txawj tham ces yus mus nyob ntawm lawv pob tw no yom. Lub caij nyoog ntawd no ces lawv tham hluas nkauj ces lawv tham ntawm qhov tsev xwb. Tsis zoo yam li niaj hnub no peb tham yuav tham ntawm ntug cub es mus txog es yuav mus tham ntug cub na yom. Lub caij nyoog ntawd kuv cas nquag nquag mus zos kuv tej niag tij laug los yog tej phooj ywg es lawv yog cov hlob yus na yom, es yus cas mus nrog lawv tiv tej yoov qaib lauj. Lub caij nyoog ntawd mas muaj yoov qaib kawg nkaus li thiab no na yom. Cas mus tiv yoov qaib mus mloog lawv tham txij tog txij peg thiab ntag. Lawv tham tej qhov txaus luag ces yus luag thiab ntag no. Ces kuv niaj hmo niaj hmo mus kuv ho tsis saib ntawv li, ces kuv niam ob tug xav tias ntshe tsis yog kuv tiv hluas nkauj thiab los cas no yom. Kuv niam thiab kuv txiv ob tug thiaj li sib tham li ntawd, nkawd kuj tau nkag siab yuam kev kuv li ntawd thiab. Ces kuv niam thiaj rau kuv txiv tias, Thaum ntshe me nyuam tiv hluas nkauj as, me nyuam tsis saib ntawv li, tsam tsis laib ntawv os, koj pab hais seb me nyuam puas saib ntawv mas thaum no rau kuv txiv no. Kuv txiv tias, Ab, kav liam mas, lawv loj loj ces lawv mus yos lawv ib txhia thiab os, es nyob twj ywm os, txhob yws yws os, lawv thiaj nquag ua noj haus os. Kuv txiv txawm hais li no rau kuv niam thiab no yom. Ces nyob nyob tom qab ntawd los ces kuv niam thiaj tau hais rau kuv tias, Me tub, koj puas nyiam lawv niag ntxhais nej zaum tuaj nrog nej mus kawm ntawv ua ke ntawd os? Yog koj nyiam no ces kuj mus tham seb neb puas sib nyiam sib yuav. Koj txiv wb los los laus lawm thiab wb ua tsis tau noj. Kuv los niag tsis zoo tes zoo taw, koj txiv los niag kov kov ntau yam thiab lub neej los txom txom nyem thiab. Koj kuj yog lawv tus ntxhais ntawd. Hais tag nrho rau koj tub os, lawv tus ntxhais no yog koj yuav tau no mas lawv txiv los kuj txawj txawj ua lag luam thiab. Lawv niam lawv txiv los kuj tsis yog hom neeg muaj muaj nyiaj thiab tsis yog hom neeg pluag pluag thiab, muaj thav mab das ntawd xwb lawv kuj ua lag luam txaus noj txaus haus thiab. Yog koj yuav nyaj koj yuav tsis txom nyem lawm tub lawm no rau kuv thiab no yom. Ces kuv thiaj li xav tias o, yog muaj tseeb li kuv niam hais, kuv sim mus tham seb puas nyiam kuv, nyiam no ces kuv yuav. Kuv txawm xav li no tab sis mas hais lo lus tag nrho tias peb tsev neeg kuv yog tus hlob rau ntais na ces kuv yeej nquag nquag kawg nkaus li thiab no yom. Hais lo lus tag nrho hais tias lub caij nyoog ntawd ces lawv tseem xaiv cov tub hluas nquag nquag kawg, ces yus kuj rau rau siab ntso ua li tej laus qhia kom yus ho muaj txoj kev nquag thiab txoj kev raug luag nyiam thiab no mas. Ces lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv ob tug hais li ntawd tag rau kuv lawm kuv zoo siab tshaj plaws, pw los niam zoo siab kawg, cas muab lub hauv ncoo coj los puag pw ib hmos ib hmos thiab. Ces kaj ntug tag kis ces peb mus kawm ntawv ces kuv txawm ntsia nws tias o, cas nws kuj tsis zoo nkauj thiab tab sis nws kuj yog ib tug neeg siab zoo kawg nkaus li. Yog yuav kuv no kuv yuav tsuas yus ua lub neej ntseg xwb, kuv xav li ntawd lauj. Ces nyob nyob tom qab no kuv thiaj sau ib tsab ntawv puag tom tsev tuaj tab sis kuv yeej tsis tau luag. Kuv los txaj txaj muag thiab yeej tsis kam muab rau tej phooj ywg, muab rau lawv, lawv nqa mus rau li ntag. Kuv txawm txaj txaj muag kawg. Lub caij nyoog ntawd mas peb ua nkauj ua nraug nyob mas sib tham mas txaj muag tshaj plaws li. Xyov li tiag ua cas lub caij nyoog ntawd ho yuav txaj muag lawm li. Cov xam maim tam sim no ces lawv tsis txaj li ntag, lawv tham ua rau cov laus txaj muag xwb no lauj. Tam sim no lub caij nyoog ntawd ces peb tham hluas nkauj ces tej laus yeej tsis paub li na, txog txij lawv paub ces twb ntev lawm, nws txoj kev hlub twb loj hlob lawm no. Ces kuv thiaj niam tau luag li lauj. Ces kuv xav tias txaj muag npaum no yuav muab los tsis muab zoo dua ne no, kuv txawm xav tab sis kuv xav tias yus txoj kev txaj muag no ntshe ua rau yus thaum kawg yus plam no xwb los no, kuv xav li ntawd na yom. Ces nyob nyob tom qab no ces kuv saib nws kuj tuaj kawm ntawv thiab ces peb kawm ntawv txog ntua 11 moos noj su ntawd, ces kuv ho tsis pais noj su ces kuv thiaj li, kuv yeej nyiam nyiam nws kawg no yom, ces kuv thiaj li muab tsab ntawv maj mam paws si rau tim nws lub rooj. Ces kuv thiaj muab ntsaws rau sab hauv lub rooj sab hauv ces kuv thiaj tawm los noj su lawm. Ib chim ces ntshe rov qab es ntaus keb leb qhaub hoob no yom, ces nws thiaj li mus nkag hoob hauv, peb los kuj nkag hoob hauv thiab. Ces kuv ntsia rau nws ua cas nws saib, tsawv nkaus ntawd saib ua cas ho sau, kuv yeej sau kuv lub npe ntawd thiab os, ces nws muab saib tag nrho ces nws muab ntsaws twb ywm rau hnab ntag. No lub caij nyoog ntawd ces nws thiaj li, nws ntshai tsam xib fwb lawv cem no yom, nws thiaj li tsis saib li ntag. Ces twb dhau lawv twb lawj los ces peb los tsev ces nws mam li muab saib taug kev. Ntshe nws kuj nyiam yus thiab cas nws muaj ib tug phooj ywg nrog nws thiab no ces nws nyiam yus thiab ces nws thiaj sau ib tsab ntawv rau nws tus phooj ywg xa tuaj rau kuv no yom. Ces nws thiaj sau cov ntsiab lus hauv hais tias, ntuj, nej niam nyiam peb os, hais txog qhov nej nyiam peb xwb, xyov nej puas nyiam peb os, peb yeej nyiam nej ntev lawm. Yog nej kam nyiam peb no peb haj yam zoo siab os, tsis xav li cas ib chim kuj tuaj nrog peb nyob ua si. No no nws hais no rau kuv ces kuv xyov cas thaum ntawd yus zoo siab tiag tiag li. Tsis muaj ib yam uas yus zoo siab npaum li ntawd. Ces kuv zoo siab ces kuv nqa tsab ntawv coj los saib ob peb laj ob peb lwm li. Ces los txog tsev nyob tau luag ntxhi xwb. Kuv niam thiab kuv txiv ob tug saib kuv lub ntsej muag cas luag ntxhi xwb. Nkawd xav tias ntshe yog kuv ua cas kuv npab los yog ua cas ne, ntshe yog kuv raug dab tsi pob los yog vwm los ua cas cas kuv yuav luag luaj li tiag. Kuv niam nkawd tseem xav, nkawd tseem luag tawb dab ros luag sib ntaus luag sib ntaus rau kuv no yom. Ces kuv thiaj li xav tias ib chim kuv sim mus ntsib mus tham nws soj, sim mus ntxhi ntawm qhov tsev seb nws puas kam nrog kuv tham no, kuv tseem xav li ntawd ntag. Nyob nyob los twb tsaus ntuj kiag lawm ces kuv kuj los ua hmo noj, kuv kuj yog ib tug tub hlob, kuv los npaj hmo tsuag tsuag noj tag nrho. Kuv thiaj li pais nrog nws tham hmo ntawd ntag, thawj thawj hmo yog hmo ntawd ntag. Ces hmo ntawd kuv thiaj li mus nyob ntawm lawv phab ntsa ces kuv thiaj hu hu ces nws thiaj teb kuv ntag. Ces wb txawm txuas ncauj txuas lus lauj, ces kuv thiaj hais rau nws tias, Ntuj os, cas nej niam tej tug txawj txawj hais lus, txawj txawj hais dai dai peb siab es koj sau kiag tsab ntawv tuaj rau kuv xwb ces kuv zoo siab kawg li. Kuv thiaj li coj los puag pw os, puag pw mas niam sov kuv lub siab tshaj plaws, yog tseem tau koj kiag tus neeg thiab mas ntshe lub neej no ntshe kuv zoo siab heev li. No ces nws los kuj hais qab qab zib hauv tuaj rau kuv thiab. Ces wb txawm cog txoj kev hlub zoo zoo kawg lawm. Tom qab ntawd wb kuj sib tham los tau ob peb lub xyoos lawm, ces wb txoj kev hlub los kuj loj hlob, xav tias ntshe yuav ruaj khov no. Nyob nyob tom qab no, nws niam nws txiv txawm hais rau nws tias kom nws txhob tham kuv no, ntshe nws niam nws txiv paub lawm ntag. Es kom nws txhob tham kuv es peb txom txom nyem kawg, sib yuav tau ces ntshe nws thiab kuv wb lub neej yuav txom nyem yuav poob qab tsag. Yog nws txawm yuav kuv ces nws txiv lawv yuav tsis pab nws no lawm. Ces thaum ntawd los nws kuj nyiam yus kawg, txoj kev hlub los kuj loj hlob tuaj lawm thiab ces nws kuj tso tsis tau yus tseg thiab. Thaum ntawd ces kuv kuj paub tias nws tuaj haus nws tus phauj lawv lawm. Nws tus phauj los kuj muaj ib tug ntxhais loj tiav nkauj yam li nws thiab, ces kuv ob peb tug kwv thiab kuv ob peb tug phooj ywg peb txawm ua ke mus haus. Ces yus lub neej los kuj txom txom nyem kawg, lawv kuj tsis nyiam yus li thiab. Ces peb tseem mus nrog lawv cov ntxhais tham los, ces kuv tus hluas nkauj wb no ces kuj zaum ib lub txaj qhua no yom, ces wb zaum ua ke, kuj sib ze thaj tsam li ib xib ces ti nkaus kuv tus hluas nkauj no mas. Ces nws niam tuaj pom dheev ces nws niam cem kuv taw tes nqi, pluag tsis muaj pluag, kaub huam tsis muaj kaub huam, txhob txhiaj tsis muaj txhob txhiaj, cem li ub li no mas muab kuv cem txaus nkaus. Ces kuv tsis pom qab yuav ua cas, kuv tu tu siab, kuv kuj tsis tu siab rau lawv, kuv tu siab rau kuv tus kheej tias ua cas lub neej txom nyem npaum no. Es yus los yus thiab yus tus hluas nkauj wb sib hlub npaum li no ua cas lawv ho xwv txiav, lawv yuav muab yus cem txaus nkaus li. Ces kuv tus hluas nkauj lawv, nws niam kuj muab kuv cem cem pov khawv thiab zoo nws siab kiag no yom, ces nws thiaj pais tsev lawm. Ces kuv thiaj tau tu siab heev, ces kuv thiaj li tau sawv los ntawm qhov rooj. Ces kuv thiaj tau hais rau kuv tus hluas nkauj tias koj tawm tuaj no kuv hais dab tsi rau koj, tsam dhau no mus es kuv tsis muaj lus yuav nrog koj hais lawm os. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj sawv tsees los qawm liav kuv lub duav khaws kiag ntawm kuv nraub qaum tuaj. Nws quaj las lub kua muag mas ntws si ntub kuv lub nraub qaum tag. Kuv yeej hlub nws tshaj plaws tab sis vim yog tej laus tsis nyiam yus, ces kuv tu siab kawg nkaus li. Ces thaum ntawd kuv tu tu siab heev, kuv thiaj rov qab los txog tsev, kuv thiaj los hais rau kuv niam nkawd. Kuv thiaj los qhia rau nkawd, ces nkawd kuj hais tias kav liam os me tub, yus txom txom nyem, yus mus yuav cov txom txom nyem yam yus, yus pluag pluag yus mus yuav cov pluag pluag yam yus es lawv thiaj tsis cem cem yus. Kuv quaj kawg nkaus li, lub sij hawm ntawd los kuv thawj thawj tus hluas nkauj ntawd xwb ces kuv yeej tau quaj kawg nkaus li thiab tu kuv siab tshaj plaws. Pw pw ib chim, hmo ntawd kuv pw lawm, pw ib chim ua cas kuv txawm npau suav mus hais rau nws, Tus neeg kuv hlub, kuv paub hais tias wb txoj kev hlub yuav los xaus li no xwb, es koj ua ib siab os, koj txhob nco kuv lawm nawb mog. Kuv ces kuv mam li muab koj nco nco khaws raws rau hauv kuv nruab siab xwb es, vim yog koj niam koj txiv luag siab tsis zoo es luag twb tsis pom txog wb txoj kev hlub. Kuv tsis tu siab rau koj niam koj txiv os, kuv tu siab rau kuv tus kheej vim kuv lub neej txom nyem heev. Es koj mam ua siab mus nrhiav tus koj niam koj txiv nyiam nawb mog. Kuv ces suav txij no lawm ces kuv mam li ua ib siab mus nrhiav ib tug neeg txom txom nyem ib yam li kuv, kuv thiaj li tsim hauv tus npau suav. Kuv mloog kuv lub taub hau ncoo mas ntub tag li. Kuv txoj kev nco, kuv txoj kev khuv xim nws, vim yog nws kuj tsis yog ib tug neeg zoo nkauj tab sis nws yog ib tug neeg siab zoo heev li no yom. Ces txij ntawd los kuv thiaj li ua ib siab mus nrhiav poj niam yuav lawm. Ces niaj hnub no kuv lub neej los kuj zoo kawg nkaus, kuv tus poj niam los kuj txawj hlub kuv, kuv los kuj yug muaj ib tug tub ib tug ntxhais. Kuv los lub neej kuj zoo lawm ib qho tuaj thiab, tsis paub hais tias ntawm kuv tus hluas nkauj ne nws lub neej ho zoo li cas. Tu siab kawg os, lawv lub neej txom nyem, yus hlub nws tshaj plaws tab sis nws niam nws txiv tsis pom. Yus lub neej txom txom nyem, yus mus xaiv tus txom txom nyem xwb, yam kuv niam kuv txiv qhia yus ces kuv lub neej thiaj li mam khwv mam txawm peem ces thiaj li zoo li no lawm xwb. Tus neeg kuv hlub, kuv qhia rau koj hais tias kuv nco koj heev li, es kuv thiaj li muab wb tej kev nkauj kev nraug kev sib nco yav tag los tso rau saum huab saum cua no. Koj hnov no ces koj ho xam txog hais tias tsis yog kuv tsis hlub koj, kuv yeej hlub koj kawg nkaus tab sis vim tej laus es wb txoj kev hlub thiaj tu. Yog nyob nyob lwm tiam yog muaj tiag kuv mam li los pauj rau koj nawb mog. Zaj me dab neeg ces kuv muab los xaus li no xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Nyob nyob lwm zaus kuv mam li nrhiav dua lwm zaj kom tsoom mloog tshaj zaj no coj los tso rau peb sawv daws tau mloog koom kev lom zem ua ke. Vam thiab cia siab hais tias koj tus ua tij nyob koj yuav tsis xav li cas. Txawm kuv hais poob qhov twg lawm los koj yuav tsis xav li cas, txawm kuv hais tshaj lawm los koj yuav tsis xav li cas. Es ua tsaug ntau ntau rau koj tus ua tij, zaj no koj muab tuaj rau kuv hais. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, thov kom nej txhua leej txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo.